Asam mwtai tei Hajagri ni school tei college tei hostel rok bebak mwthagui rijak kha Tripura hasteo tei Phatar hasteo rogobo 29 September ni simi 6 October jora mwthagui tonikha school college tei hostel rok 7 October ni salo hinkhe school college khulokjaknai Director of Higher Education ni bwkhaktwi saklai rikha Higher Education ni Director Borom Gwnang Animesh Debroma tei ani phaisingtwi joto sikla sikli bai dara songno kaisa kok kwchar namuchungo norok osa mwtai naibo beraibo kisa sotorgo khe naidi beraidi tamo hinkhe din salrok hamya norokbo sio aboni bagwi dakti thangwi dakti nogo kifil laidi chamung nungmung hamyarok bai ta gdalaidi kaham kwrwng nokni ongkhor laima kaham kwrwng no nogo sogui laijadi amchungno jotono koijao hambai।